بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. شرح لمعة الاعتقاد доьшуш, 94-чу агӀон тӀехь ду вай. 94-я страница. ومعاوية خال المؤمنين бохучохь, дӀаяханчу дарсангахь цигахь соьцийра вай. ومعاوية خال المؤمنين, бусалбанехан ненош ву иза. وكاتب وحي الله, Делан вахьйа дӀаяздеш хиллачарех цхьаъ ву иза. Пайхамаран амранца, Ӏалайхиссалату вассалам, أحد خلفاء المسلمين, бусалбанех паччахьашха цхьаъ ву иза, رضي الله عنهم, АллахӀ реза хилийла царна. هو, иза, и МуӀавия, أمير المؤمنين, бусалбанех паччахь ву. معاوية بن أبي سفيان ву иза. И Абу Суфьян цӀе Сахр ю, бин Хьарб кӀант. ТӀаккха Абу Суфьян цуьнан кунья ю, Сахр бин Хьарба цуьнан цӀе ю, Сахр цуьнан цӀе ю, Хьарба цуьнан ден цӀе ю, оцу Абу Суфьян, МуӀавият ден цӀе, тӀаккха Сахр ю, тӀаккха цуьнан ден ден цӀе Хьарб ю. ولد قبل البعثة ب50 سنة. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хилла цунна, пайхамарига вахьйа, тӀаккха доссадале, тӀаккха 50 шо хьалха дуьнен чу ваьлла иза. ТӀаккха пайхамарал, Делан салам хилла цунна, 10 шо герга иштта оццул воккха хуьлу-кх иза. ТӀаккха Ӏамул фил, пайхамар дуьнен чу ваьлла оцу шарал 10 шо хьалха, Ӏамул фила, тӀаккха оцу шарал 10 шо хьалха дуьнен чу ваьлла ву иза. وأسلم عام الفتح, Макка йоккхучу шар чохь, Макка йоккхучу шар чохь бусалба ваьлла иза. وقيل, цхьана къийлехь аьлла, أسلم بعد الحديبية, сулхьул Хьудайбия, Хьудайбиятехь машар бинчул тӀаьхьа бусалба ваьлла аьлла дара. وكتم إسلامه, шен бусалбанал хьулдира цо, Маккахь сиц ма хиллий. ولاه عمر الشام, Ӏумарса, Дела реза хилийла цунна, ша халифа волуш, Шамахь вали вира иза. واستمر عليه, тӀаккха оцу Шемахь вали волуша, тӀаккха Шема тӀехӀоттина хилла-кх цо иза, Шеман тӀехь куьйгалхо хилла-кх иза, амир. ТӀаккха иштта цу меттехь висира иза боху. وتسمى بالخلافة بعد الحكمين, тӀаккха Ӏелиний, Дела реза хилийла цунна, оцу МуӀавияний, цу шинна юккъехь иштта цхьа дов даьржа, оцу меттехь тӀаккха ши хьукам деш верг вахийтина, оцу шина агӀорара, оцу шимма МуӀавияц вахийтина, цхьа важа Ӏела волчу агӀорара вахана хилла. Цу шиммо иштта хьукам динчул тӀаьхьа ша халифа ву аьлла, шен цӀе яьккхина цу МуӀавияц. Иштта къовсам хилла Ӏелиний цунна юкъехь. واجتمع الناس عليه, нах оцу Шемахь болуш болу нах, иштта оцу Шемахь берш, Шемахь боцурш оцу МуӀавиятана, иштта цунна гондахьа, цунна тӀе гулбелира, тӀаккха بعد تنازل الحسن ابن علي, Ӏели кӀант Хьасана, тӀаккха Ӏела, Дела реза хилийла цунна, кхелхинчул тӀаьхьа Хьасанан байӀат дина хилла Ӏиракъ йолчу агӀорара наха а. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу Хьасанс и хилафатал ша дита а дитина, оцу МуӀавиятан дуьту иза аьлла, оцунах юхаваьлла-кх иза. ТӀаккха иза 41-чу шарахь ду и хӀижрехь. كان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна иштта яздеш, я вахьйа яздеш вара иза. ومن جملة كتاب الوحي, вахьйа яздеш болчарех цхьаъ вара иза. توفي في رجب سنة 60, 60-чу шар чохь хӀижри кхелхира иза боху. Цуьнан шен кхелхачу хенахь 68 шо дара, 78 шо долуш. وإنما ذكره المؤلف, хӀара жайна яздинчо оцу Ибн Къудамас и хьахвина, وأثنى عليه, иза хаста а вина, цо хаза а хьахийна цо иза, للرد, ша иштта, على الروافض, равафидашна иштта рад ярна хьама. равафиди къамел духадохорхьама. الذين, уьш бу-кх уьш, يسبونه, цунна луьйш болу, ويقدحون فيه, и емал веш, цуьнан сий лахдаккха а гӀерташ. وسماه, тӀаккха оцу муаллифо цуьнан цӀе а яьккхина, خال المؤمنين аьлла, бусалбанехан ненаваша аьлла. لأنه, и волун дела, أخو أم حبيبة, Умм Хьабибат ваша, إحدى أمهات المؤمنين, бусалбанехан нанойшах цхьаьна, пайхамаран хӀусамнана ю-кх и. وقد ذكر شيخ الإسلام, хьахийна Ибн Таймис, في منهاج السنة, тӀаккха жайни чохь, نزاعا بين العلماء, тӀаккха Ӏеламнахана юккъехь болуш болу къовсам, هل يقال لإخوة أمهات المؤمنين, тӀаккха أخوال المؤمنين أم لا؟ ТӀаккха бусалбанехан наной, тӀаккха церан вежаршах бусалбанехан ненавежарий олу я ца олу бохуш болу и къовсам цо цигахь хьахбина. الخلافة, хӀинца хилафатал дийца воллу хӀара. ومن السنة, суннатах ду, السمع, ладогӀар, والطاعة, муьтӀахь хилар а, لأئمة المسلمين, бусалбанехан имамашна а, وأمراء المؤمنين, бусалбанехан амирашна а, برهم, царех дикачунна а, وفاجرهم, царех вочунна а. ما لم يأمروا بمعصية الله, тӀаккха АллахӀан Ӏеса хила аьлла амар деш уьш бацахь. فإنه, тӀаккха цара АллахӀан Ӏеса хила аьлла, масалан, шайна муьтӀахь болчу, шайн амран бухахь болчу нахе Дала ца магийна хӀума де бохуш, уьш балахь, тӀаккха оцу хьолехь цара муьтӀахь хир бац, хӀунда аьлча, فإنه لا طاعة لأحد في معصية الله. Далла Ӏеса а хуьлуш, цхьаннена муьтӀахь хила йиш яц. ТӀаккха ومن ولي الخلافة, тӀаккха ша халиф дӀахӀоьттинарг, واجتمع عليه الناس, нах цунна тӀе а гулбелча, ورضوا به, цунна реза а хилча. Цхьаъ, أو я غلبهم بسيفه, я шен туьрца, ницкъаца нахана тӀехӀоьттина-кх цхьаъ, حتى صار الخليفة, ша халиф хиллалц, ша халиф хуьлуш. وسمي أمير المؤمنين, бусалбанехан амир аьлла цуьнан цӀе а яьккхича. وجبت, ваджиб ду-кх, طاعته, цунна муьтӀахь хилар. وحرمت, хьарам ду-кх, مخالفته, цунна хилпало яр а, والخروج عليه, тӀаккха цунна дуьхьал валар а, وشق عصا المؤمنين, бусалбанехан барт бохор а. Шархь доьшур ду вай хӀинца. الخلافة, الخلافة бохуш дерг منصب كبير, доккха дарж ду иза. ومسؤولية عظيمة, доккха хила долуш долу жоьпалла ду иза. وهي, иза, تولي تدبير أمور المسلمين, бусалбанехан белхашна ойла ярна, уьш лелорна, урхалла дарна тӀехӀоттар ду иза. بحيث يكون, тӀаккха بحيث يكون, иза хила а хуьлуш, هو المسؤول الأول, уггаре хьалха жоьпалла верг, في ذلك, оцу бусалбанехан, тӀаккха гӀуллакхашкахь. وهي, и хилафатал, فرض كفاية, фарз кифаят ду, لأن أمور الناس, хӀунда аьлча нехан белхаш, لا تقوم, дӀа ца хӀутту, إلا بها, оцу, тӀаккха хилафаталлица бен. ТӀаккха хӀинца халиф хӀинца муха хуьлу бакъонаш волу и дийца воллу хӀара. وتحصل الخلافة, тӀаккха халиф хуьлу бусалбанех саг. Оцу дарже и кхочу بواحد من أمور, тӀаккха من أمور ثلاثة, кхаа белхах цхьанница, цхьан балхаца. Хьалхарнаг النص عليه من الخليفة السابق, хьалхарчу халифо ша дӀавалале билгалваккхарца, шел тӀехь хӀара хӀотта веза аьлла. كما في خلافة عمر بن الخطاب, масалан, Ӏумар ибн ал-Хаттаб халиф ма-хӀоттара, فإنها بنص من أبي بكر رضي الله عنه, иза Абу Бакарс и билгалваккхарца хӀоьттина ву, шел тӀехь Ӏумар хӀоттаве аьлла. ШолгӀанаг اجتماع أهل الحل والعقد, нах лоруш болу, сий долу нах, уьш берта бахар. тӀаккха хӀара саг халиф ву аьлла, церан барт хилар. سواء كانوا معينين من الخليفة السابق, тӀаккха цхьа боьсса ду хьуна, хьалха хиллачу оцу халифо уьш билгал бина балахь а, كما في خلافة عثمان رضي الله عنه, тӀаккха Ӏусман халиф хӀуттуш ма-хиллара, Ӏумарс цигахь масийтта билгал ваьккхина хилла-кх хӀокхарех харж аьлла. فإنها, и хилафатал, باجتماع من أهل الحل والعقد, тӀаккха нах лоруш болу сий долу нехан, церан барт хиларца иштта дехкалуш ду и хилафатал. المعينين, тӀаккха шаьш билгал баьхна хилла болу, من قبل عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумар агӀонгахьара, Ӏумарс билгал баьхна. ТӀаккха кху меттигашкахь: سواء كانوا معينين من الخليفة السابق أم غير معينين. Цхьа боьсса ду хьуна хьалхарчу халифо уьш билгал бахар а, كما في خلافة عثمان، أم غير معينين, я цо уьш билгал ца бахар цхьа боьсса ду. Цо уьш билгал бех бацахь а, тӀаккха нах лоруш болу сий долчу нехан цхьаъ, шайна юкъера цхьаъ халиф харжа, цара барт а хилий хаьржича, иза кхидӀа бух бисина болуш болчу бусалба нахана цунна реза хилар, барт бахкар тӀедуш ду. كما في خلافة أبي بكر رضي الله عنه, тӀаккха, хӀунда аьлча Абу Бакр халиф хоржуш ма-хиллара. ТӀаккха على أحد الأقوال, Ӏеламнехан акъвалашах, дешнашах цхьана дешнан цу тӀедоьхча. وكما في خلافة علي رضي الله عنه, Ӏела иштта халиф ма-хиллара. الثالث, кхозлагӀа болуш болу некъ, القهر والغلبة, нуьцкъаца толар ду. كما في خلافة عبد الملك بن مروان. ТӀаккха Марван кӀант Ӏабдул-Малик халиф ма-хӀоттара, حين قتل ابن الزبير, Зубайр кӀант Ӏабдуллахь вийначу хенахь, وتمت الخلافة له, тӀаккха хилафатал цунна кхочуш хилар. И кхо некъ бу ахьлу сунна вал джамаӀа, иштта паччахь хӀоттара, бусалбанийн халиф, имам хӀоттаран, тӀаккха иза цуьнан власть законный хиларан, оцу кхаа некъах цхьана новкъаца хӀотта везаш ву-кх иза. حكم طاعة الخليفة, халифана мутӀахь хиларан хьукм. ТӀаккха طاعة الخليفة, тӀаккха халифана муьтӀахь хилар, وغيره, и воцчунна муьтӀахь хилар, а من ولاة الأمور, тӀаккха тӀехӀиттина болуш болу балха дайш, масалан, паччахь валахь а, тӀаккха واجبة, важиб ду-кх иза, في غير معصية الله, АллахӀана Ӏеса хила аьлла, цара амар дина дацахь. Далла Ӏеса ца хуьлучу хӀумангахь, кхидӀа долуш долчу хӀумангахь царна мутӀахь хилар важиб ду, لقوله تعالى, Дала аьлла дела: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, أطيعوا الله, АллахӀана мутӀахь хила шу, وأطيعوا الرسول, элчанна муьтӀахь хила шу, وأولي الأمر منكم, шайх ийман долчу нахах, бусалба нахах, ду кхузахь долуш долу къамел. Шайх бусалба волуш волчу, бусалба паччахьана муьтӀахь хила шу, бусалба тӀехӀоттина волчу куьйгалхочунна муьтӀахь хила шу бохург ду-кх иза. Бусалбачунна. ولقوله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла дела: السمع والطاعة, ладогӀар, муьтӀахь хилар а, على المسلم, бусалба стагана тӀехь ду-кх, فيما أحب وكره, шена дезачу хӀумангахь, шена ца дезачу хӀумангахь, ما لم يؤمر بمعصية, Ӏесаллица цуьнга амар ца дар даиман мел ду. Ӏеса хӀума де аьлла цуьнга амар деш дацахь. فإذا أمر بمعصية, Ӏеса хӀума де аьлла цуьнга амар дича, масалан, тӀехӀоттинчо шен куьйга кӀелахь волчуьнга Дала ца магийна цхьа хӀума де аьлча, فلا سمع ولا طاعة, оцу меттехь ла а дугӀур дац цо, мутӀахь хир вац именно оцу хӀуманна тӀехь. Амма полностью цунна мутӀахь волчуьра дӀа а ваьлла, цунна мостагӀа хилла, герз а эцна дуьхьал вер ву боху маьӀна дац. وسواء, цхьа боьсса ду хьуна, كان الإمام, тӀаккха برا, цхьа боьсса ду хьуна, и муьтӀахь ладогӀа а, муьтӀахь везаш хиларехь, и имам а дика валахь а, Ва тӀаккха диканарг мила ву, وهو иза القائم بأمر الله, Делан амар кхочушдеш дӀахӀоьттинарг ву-кх иза, فعلا шен балхаца и хӀума деш а, وتركا и дитуш а, Дала дита аьлларг дуьтуш, Дала де аьлларг деш а, أو я فاجرا, иза тӀаккха дика валахь а, أو я فاجرا, иза Ӏеса валахь а. وهو الفاسق ву-кх иза, Ӏеса стаг ву-кх иза. Цхьа боьсса ду хьуна боху, цунна муьтӀахь хила везаш хиларехь. لقوله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла дела, ألا ладугӀу, من ولي عليه وال, шена тӀе цхьа куьйгалхо хӀоьттинарг. فرآه, цунна тӀаккха и шена тӀехӀоьттина волуш волу куьйгалхо гича, паччахь валахь а, тӀаккха амир валахь а, يأتي شيئا من معصية الله, Далла Ӏеса хуьлуш долу, Дала ца магийначу хӀуманах цхьа хӀума деш, فليكره ما يأتي, цо ца деш долу хӀума, цо деш долу, тӀаккха и Дала ца магийна хӀума ма доьзийла цунна боху. ТӀаккха فليكره ما يأتي من معصية الله. Оцу тӀехӀоттинчу шена тӀехь волчу куьйгалхочо деш долу, тӀаккха Дала ца магийна хӀума и ма доьзийла цунна боху. Делахь а, ولا ينزعن يدا من طاعة. Делахь цунна муьтӀахь хиларх, кхин дӀа долуш долчу хӀумангахь, хьаналчу хӀумангахь, мегаш долчу хӀумангахь, важиб долчу хӀумангахь, цунна муьтӀахь хиларх дӀа ма волийла иза. رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза. Цул тӀаьхьа والحج хьаж, والجهاد жихӀад, مع الأئمة, имамашца, паччахьашца, ماضيان نافذان, хир долуш ду, тӀаккха нийса а ду, чекхдолуш ду. وصلاة الجمعة, рузбан ламаз, خلفهم, царна тӀехь, جائزة, мегаш ду, سواء كانوا أبرارا أو فجارا, цхьа боьсса ду хьуна, и хьаж, и жихӀад, тӀаккха и рузба, тӀаккха царна тӀехь иза магар а, и чекхдалар а, уьш дика балахь, уьш вон балахь а. لأن مخالفتهم في ذلك, хӀунда аьлча оцу хьажехь, жихӀадехь а, рузбангахь, жамаӀатехь а, оцу тӀехӀоттинчу паччахьана хилпало яр, тӀаккха долун дела, توجب شق عصا المؤمنين, бусалбанех барт бохош, والتمرد عليهم, царна дуьхьал а воккхуш, дуьхьал ваккхар тӀе а дохьуш, тӀе а дахьаш. والحديث الذي ذكره المؤلف, тӀаккха муаллифо хьахийна долуш долу хьадис, матан ца еш вай, хӀинца йоьшур ю вай. والحديث الذي ذكره المؤلف, муаллифо хьахийна долуш долу хьадис, ثلاث من أصل الإيمان аьлла, тӀаккха муаллифо, матан яздинчо хьахийна долуш долу и хьадис, тӀаккха ضعيف, гӀийла ду боху. كما رمز له السيوطي, Суютис цунна ишар ма дара في الجامع الصغير чохь. وفيه, цуьнгахь равин ву, قال المزيس аьлла, إنه مجهول, иза мажхӀул ву аьлла, иза вовзуш вац. وقال المنذريس аьлла في مختصر أبي داود чохь, тӀаккха شبه مجهول, вовзуш вац иза аьлла. ومن السنة هجران أهل البدع бохучу метте хьакхаьчча вай, хӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀара матн хӀокху меттичигара охьайоьшур ю вай, ومن السنة السمع والطاعة, тӀаккха لأئمة المسلمين وأمراء المؤمنين برهم وفاجرهم. ومن السنة, суннатах ду, السمع, ладогӀар, والطاعة, муьтӀахь хилар, لأئمة المسلمين, бусалбанех имамашна, وأمراء المؤمنين, тӀаккха муъминех амирашна, برهم, царех дикачунна а, وفاجرهم, царех Ӏасачунна а, вочунна а. ما لم يأمروا, цара амар ца дара, دائما, мел ду, بمعصية الله, Далла Ӏаса хиларца, Далла Ӏеса хила аьлла, амар деш уьш бацахь. Вайн хьалха вай шархьангахь вай хьалха хьаха ма-дарра, Дала, масалан, ца магийна долуш долу хӀума цхьа де аьлча, и хӀума дийр дац цо къаьстина, делахь кхин дӀа долуш долчу хӀумангахь цунна муьтӀахь хиларх дӀа аравер вац иза. ХӀунда аьлча Дала де аьлла важиб долуш долу хӀума, масалан, делахь, я мубахь долуш долу хӀума делахь цо аьлча. И ду цигахь. ТӀаккха فإنه, иштта боккъала болх, لا طاعة, муьтӀахь хилар дац, لأحد, цхьаннена а, في معصية الله, АллахӀан Ӏеса а хуьлуш, адамана муьтӀахь хила мегаш дац. ومن ولي الخلافة, тӀаккха бусалбанехана тӀе паччахь хӀоьттинарг милла а валахь, واجتمع عليه الناس, тӀаккха нах цунна тӀе а гулбелча, цунна гондахьа а гулбелча, ورضوا به, цунна уьш реза а хилча, أو я غلبهم, тӀаккха я бусалба нахана тӀехь и тоьлла, бусалба нахах волуш волу, ша бусалба паччахь ву-кх иза, بسيفه, шен тарца, ницкъаца, حتى صار الخليفة, тӀаккха ша паччахь а хуьлуш, وسمي أمير المؤمنين, тӀаккха бусалба нехан амир аьлла цуьнан цӀе а яьккхича, وجبت, ваджиб ду, طاعته, цуьнан мутӀахь хилар а, وحرمت, хьарам ду, مخالفته, цунна хилаф луяр а, والخروج عليه, цунна дуьхьал валар а, وشق عصا المؤمنين, бусалба нехан барт бохор а. ХӀара матн хьалха а еш хилла вайна, шозлагӀа а охьайийша вай хӀара. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай. Дала шен къинхетам бойла вайх. Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.